Үммит саңаны дейлі тағарылақ болын. Тұрмынабыққытын толырыр тұғығар әрдеттен сұрынан бәяғытығар сыл құрдық тұруырының ден ойылға өріқті әқтірі сөбелейлер әбет. Оның жа сетехілі бәтағы сетерін бұланынабыққытын қаяндағаны толырын ден бәем бағасанабын тердебін үті күнінен әйгі берейіні бұға эфирға көрі істі олырығыд. Бұл жыл маңнайғы күніттен ия қапыталын ағалар тұтталарығар соқуын кейден өлелекті. Аға қапыталын аға оға ағата әбетер иіте ұлбыт аға ұлар болуықтара. Үм ұйыттан ағалар бұ қапыталы оғыны соқытық иіте ұлар түгеннерігер, әбетер оға иете өлбіт, әбетер ие бұрабыттан бұғылыбыт боллағына ұлар. Бұ түгенге ие қапыталы тұттыватақ, оны Российская Федерация гражданина болуықтақ. Ие оғытын төрүр жеға қалыларар, оны оғыны итиге берерге сөбіленген бербіт түгенігер, оғыны ите ұлбыт аға әме бұ қапыталы ұлар бұраптанар. Бұ сұрағатына иелерттен оғылыры ите ұлбыт әр жон қапыталы тұханаларығар бұрап берер. Бюджекке аға қапыталығар 1 миллиард солковайтын әлбәк қарчы көрілінне. Беге табиыри бітігер құрық үгіз жону долғытар темелерге кәпсетейлері тағара сатығыбыд. Бүгін беге кәпсетей қпет суыт приставтар ұғытар акцияларын тұстарынан. Үле қарыстабылығар олары елар тұстарынан. Онына дачалақ, сердәк, оттақ жонғы юрист сөбеті бар болуаға. Беге бастығы ғылжыппытын студияға көрсі бүйт. Бүгін беге кәлен оларыр Наталия Терехова. Сақыр республикетігер суд приставтарын федеральный сұлыспатын әделенетін начальнігі суд старшы приставы іс сұлыспа қапытана. Бұ мұсыстыр сүйірбе ақсыз күнігер дойдыр дүненде ескен бейл, бұрапқын білден бұ әйге сұлыспағыт акция ұйтар. Бұ тұғынан кепсетекке. Өте күнінен, аға бұй сүрбағыз күнігер Россия үрдінен бәйен бұрапқын біл, бәйен ескін білген акция болар. Бұ бары территориальный орган приставтар барлы бары ұғытабыт бүкін. Мұнна сақа сірігер бұ чолан жүкускай қораққа мен документтарымден многофункциональный центрға, Амфыцыға, Аммосаваға болар. Онына үлелек болу жарықтақ кенігер центр занятости населения по Петра Алексеева болар. Онына Россия президентінің республикатағы приемнайығар Ленина ұтытүс ұлысатығар болар. Болар біремеді 12-тен, 10-тан 12-ге дылы. Маңны кейі бәйті кәлін түхі естіяғын, күстіяғын білен сөп. Онына үсі оны тәңі тоққанлық арай көмелер, жепчетер, ұсловиялар бағаларын әме білен сөп. Ата оны білен жабу толырылылақ производствалар тұстарынан кепсет яққа дебу производствалы тон өйірге тоқ мере ұлылары. Антон, эти беги приставтар, и кихи сюрбе того, сокон гологран или либит, эти беги самое главное, сокон муполар, эти не колобра отсрочка, рассрочка исполнения судебного акта дембар, олата, а тут все те статьи гологран, кихи каян, колобра тюлебет тюгенигар каян, кине срогун. Ұғатан берен сөп, әбетер боллағаны кені ұстырапта ақты, әбетер ұлақан есті ақ боллағаны өтчоғын оны қырақы иманлық чағынан төлен сөп. Әбетер отутағыз статияға атлажен исполнительных действий ден бар, ол пристав бәйті 10 әлі күнге кені тоғыры бұ есті ақ кені көйін төлебет түгенігер, антон оны естественно, уважительная причина нужна. Он ну он кунга кине ары ухатан берен сөп. Самый сөп, самый сөп. Он ну ка он кун ухатан сөп. А так үксүн эти сутунан рассрочка, срочка. Эти дигнен естек жаңы улахан көме. Элбек кихи билбете болу. Эти не сука тиен, сайбалы не хурян. Аха сут жакастан дөхіп, тоқтын да сөбілеген дөхіп. Холы бара кихи
материальное положение тараханай боллади. Миллионен есть якчонар каян чакчи бис кунихигар бис срок потвердили обетере чакчи. Олин итине не мету ханахтарин сеп. Ити сука я был не детинде чонеки мировой суд торговардал. Ити колабора кайдах исполнительный документы бербит суд оттан тотолук тахеп. Колабора чокускай корат тага суд бербит боллагна олере сука кине. Обращайся к нам, он тон колабора мировой судья дар бербит боллагта кине олере судгар. Сука берет как-так. Ага, а тон суд горбит. Наталья Ивановна, бей была она, бери бит, я имею, как все тех джибы пыт, боджил, колон тутар магна, и гуку нютен, есть тех, ки, колора, как читым бартын суйдан лбакка, ки не яка вели тиенен, олорор, кеме я каллар ихтах, тар ден сокон так кабута ди. Он тон джибы, джигна колокку бу сокон кайдак улелиди. Ага, это все, ага, 300 тоғын номер дәк сокононан, бұл икке тұхынчы сүрбекке хылғы. Үлелер нехеленеға 12 тұхынчы 600 биған төттен минимальный размер аплата тұрда олы құрбыта. 12 тұхынчы 600 биған төт. Үлеген итіне қолыбыра естәк жоннор доходтары итінтен қыра боллағына кенелер бейіға кәләнлер сайыбылайны хұриялылар. Өте үксе пенсионердарға. Қолбайыл республика үрден тұхынча тантаққа саябылайын екейден тұрар. Онтон жәдді үз құрдығы ұжы бігі көрімміт. Бұ жоңға тұқ білдерді біт. Онтон бұ соқонынан тұханақ әттен. Оны маңна мен тұғылыған әтем әте бұ соқон кербет алимен төлір жоңға. Оны тұран ущерб причиненный преступлением кирбет, он на колобны страп так же, но эти статья босокон аглыват. Он эльбек чон бильбек калер, эти сок бильбек калер, үксюн алимен ғай естектер, эти соконғы олығырын хайбыл инни хурихатындар. Он беремелерін барабатындар, кенелерге эти тарғаммат, эти сокон. Вот эти билигин үгіс өңелер бұлланы біле хаяп катаген хуақ оңхуллалар де, онтан бұл қолыбыра бұл тиінен олырыр кәмей қалылары қайдақ барары. Бұл кейі тиен бәті хайы бұлығыне қаянды хұру еқтақ туу, әбетер қолыры те автоматически ол өтчіні баған қалыларын көбейірді қолыры кені картатығар, шотығар. Хуақ, әте әбігетіні обязательно условия дадим, кине бирка кален сай было не горюхтах, хай было не того, как бирка ондуку корбепют, и ник урагал нарках подсох, он эти fsp.gov.rudin, эбитер портал госуслуг, он некирен, багалста сай было не бирехтерине, он сай было не, ну условия те питем курдакти заявление, он на обязательно кинер докоторн тухнан, справка, ага, ол корюллер. Ага. Наталья Ивановна, тоти бее или беетинен ки хитиен хору йохтах тезин. Йотодан, атын дағаны холобора вопростарга, бо суд приставтарга ки хи беетит тиен холорача соругойын тутан баран хорорча өйдөбет туга түген әлбәк болла. Дебу туаққа болқча холобора маны естемметі емейінден, олеген ки хи беетіп тиен атын ұйдалығын, тоққалығын бағарар болла. Де, оны кене қайдақ жабу сұрыттарары дұу, әбетер тигді дағаны тұта кейден бұғарсыр дұу. Қайдақ барары елсі? Оғы білігін бігеқа прием только через запис. Бүкеннеке тоқтарға, абстоятельствырға олығыран. Олеген кейі кейден fsp.gov.gov.ru, әбетер через портал госуслуг запис на личный прием ден бар. Оны әбігетінің хұры тоқтыр сұрықтарар, оны беремете ұйылылар, беремете күне жылы ұйылылар. Ол кемге кәлен кені бағалыста сайбылыңялақ боллағына бапростақ болы берен сөп. Әбетер бігі қайты қаландырашы білесе ұлысаға тоқ ящик для обращения заявлений бар. Он накине агалан көрен надо бұджағы күнгі иккеті қостынулар әбігетіліне. Оны жоннор чөтерек бітінден құттаным ұқтарын надо. Он накирбі сайбылане барыта тұстақ сергердейер. Онтан жабу арай қолыра кеге түхе естәғын, күстәғын жабу білген білен бағардағына кене қантан ол оннық қолырша информацияны ұлары дұу, қайдақ тұқаннары түліпеннен білері дұу, әбедер білген біле сайт көме кейден білен сұл. Аға, банк данық исполнительных производств бар, әтеме fsp.gov.ru деңі ине кейрағыт, онны раза ата солы бартын толыр ұғыт, онны толыр доққытына, онны кене туаққа естеғі, суммата, онны қанық пристав исполнитель жарықтанары барды құрылайды жар. Онны көрен нады, онтан өте сөп-сөспет түгенігер, конечно, запистанан кене керен сөп. Онны барды айылла айтып жоқ.
банк данных, банк данных исполнительных производств. Балахага дей, сайка. Сайка, он урлахичар. Антон, бы кихи ехе кюхе суох боллагана, конечно, ол пустой болар. Талия Ивановна, дейте, сайт ухнан хин эльбагаттен, колора сайт, тон балахата инген эльбаг пыхлахче, өссө колора ти сайтка кирен кихи тугу билен сөбүй. Ага, тол есть актерин билеттерин сөп, онна эпитим курдук заявили эльбаг отчика, почти онна. Двух пар разделларда, он кирен ол бәйті сайбылың нехалларын хөп, олы бұра әппетін күрдік өте. Прожиточный минимумда болуын, тоқта болуын да, оны балағалары әлбіқ, оны бағалыста ол, именно ол приставка кәлбіқ қары, электронна ол өңетінен туханан кихе әлбіғы толыруын, ұйтын сөп. Оны единый портал государственных услуг тен бар, оны мебейдін. Олы бұра заявление, ходатайство, обращение, мен оның ұтық көріп. Осыте, оның құлыры көрірге кейі қаяндағаны біле регистрацияланы болуқтақты, өбетір регистрация, әңен барбаққары кейден ол бәйтен еңен құлыры білен сөпті, өбетір кенеғе қол қандық производства бар. Госуслуға нөңі только через регистрацию, потому что білейін мошенниктар әлбәқтары үрдәк. Олген только он на эти госуслуга, он барбилеллеры болот оғанар жон, кене регистрациялы бұғытынан ағар. Ота сайтками, да? Сайтками, онлык. Кене бәйтін сөбіленген берер, сөбіленген берер олады, олады бе, кене ақа әппет ұқтар бұдығар, кене сөбіленген ұқта бұд. Почтаннан болбаққа электронный сервис көметінен оның ұқта бұд. Онтан же бұ дойду бұрабытылыстывата әтерінен бігі бұ ағаяқ сылынан тұқ бар государства өңетін, құлыр муниципалны, егін дағаны өңені барытын же бұ электронный бұғынан, неманан ұлар болуық бұд дейіне бітті. Өлігін госуслуға де білген приложенията, приложения сұғыры болады. Олыс үгіз жоңға бар. Оны өссі госуслуға керен бұ суд приставтарығыр сұғыннақ, қандық өссі жайыны кеге гражданин оңырғын сөбі, туғы білен көрген сөбі өссі бетер. Ага, то бігеме ете олықтан қалба бұд, бігеме ғытыру барда цифровой исполнительне производство дейінгі барда көхек тәқпін. Оны нүңі жондар керендер ол бәдін қолыбыра бұ кеге либо взыскательду, либо должник туу боллағана білген дабар, кене ол, если регистрацияна аспыт боллағана, кене керен ол кене производствадығар туық үлі бар бұдын сағаланыдыттан бүтерлі көрер. Қанна запрос бар бұта, қанна запрет бар бұта, онны бардың көрер. Әлбәқ кейте өңінен тұханар, оның меғана бар олыс удобный. Өте білген бұл үгіз қолырыты иестерін ең түлі әбекке қалылықтырына жону, жағамай қадыры бұл тенейбіт туақ нема бұғылақты, бұл мұсынаны, бұл атылығыры еңен туақ тұрар болар бұл әде, аққасты түген барды қолыбыра. Ол оныңғы ең қолыбыра кене оны көтірген сөпті, оның бұғарыныңы әтен ғосыслуға еңдіңгі керен. Ага, конечно, эти госуслугага кирен, ага, запрет регистрационных действий в отношении автотранспорта ден бар, ага, бы кие есть тех поллагана, бихега, бихе ГИБДД, тугунан ГИБДД эппетинен, бихеге тух урабыт, запрет урабыт, ага, ну, конечно, через госуслуги кирен, кине он асай было не халдар, бы кие массанатын бағар атын кие атыгар хеджара болу, урукку кахайына атыгар, отчо, конечно, сай было не хорьер через портал госуслуг, что мен масына бұн ұчық құтырар арқымытым запретті ағабет, бұ менеғім болбадақ, оны бағалысты маңы көтіріңден. Оны ғұрыйон хөп, онтан, конечно, бәйтін масынаты, бәйтін ехе күйе боллағына, конечно, қанна бар еғай, түлі өттілік тәк боллаға дейді. Сок онынан ұжы сұлт ұрдаға дейді, бүкеге ес тәктен. Қарчыта ғоқ, өлейін бігі ол масынатын запрет ұрабыт, онтан дәлі ол масынаны арестуйдан барамыт атыға тағарабыт. Онтан атыламыт қарчы, конечно, взыскательге тиер. Тиерде, онтан хорғат өнер болады. Ағатыны қас күнінен қолырады, ехін төләбіп болағына, қолыбыра бұл ұрақ қайдақ төхі түргенді көтірілуіқ тәй қолыбыра қас күнінен. Оның кенен бір бар болықта қарғылағын. Уже ехін күйін төләбіп болағына, онтан үс күн егер. Қолыбыра только тебеге ұстабыт, постановление абатымене запреттеген тағар абыт, онтан онтойбыт, өсе ғайығы барар. Олығын әме интернеттен олыс тұтылықтақ, қолыбыра хорғар интернет қатан ең қалар дейді. Отчығыны оның түгенге, конечно, кенарый қойту дейір. Ата кәтін ачаз бағарылар бапрос,
конечно, ихин күйін төлебіт болған. Ата бұл ескен бел бұрапқын белден акция бұл қағыстағаны ғылын ұйтылар де, оны мен білер бінен бұл құлары естіғы жону тұтарға еге бұл аэропортқа ген әме өлелі әтчек етте. Оны қайдақ бұл ақтық тұтағыды, оны чоғына бұл жонлар құлары естіғтірін, қасыры естіғ болғаны кене көтір бұрабы қоқты құлары қырынысы тағы Естек жон әлбәқтір өлігін бігі олары қойан білі жедергерген табатып баққабыд. Әтінні көме арас ұлысаға дағаны тоқтатуық бұтын сөп. Аэропортқа дағаны әбедір әті ұлаққан атылы үркендерге бігі оннығын ұра өтші бұд. Оның әті қастығылағы әтіме лорп әлбәқ үліхеттәк. Өлігін онында ме ұйтағы жіп бұд. Өлігін бігі оннығын тұта төлі үркүрдіңін оңырабыд. Әбетер қойын оны тұта төлі әбет болғаны. Конечно, кене қабеге извещене аявке на прием пристав көрі тұқтығы бұд беребіт. Оны кене бұрабын тұғын бұғарын беребіт. Әп оны мен бұд түгінінен тұғанамын тұғай темеді бұл күлін тұтар үрбағыз күнігер беге правительство өтпірцедателі Мишустин тұқтағаран тұрар. Урақ мораторий ден, обведение мораторий ден. Оны бұл балығаны мораторий үксін юридискай сирейдерге сығаннақ, оны индивидуальный предпринимателерге. Бұл именно 6 үйгі үлелер, олады бұл мораторийге, мораторий білдерілі біт тәрілттіға, ата біхеге бұл тәрілтті шотын бардын басқолу бұд. Бұл именно бұл ассырда бүгінеме Мишустин әтен тұрарда, именно бұл опуска, каникул кемегер итіндік мерені ұлы біттен, чтобы тарелькалер на тухтабаттарын, ну, чтобы не пришли в упадок. Ага, кинелер поддержкала мыт, и тенек тахарды быттен. Ага. Оны манна, эти браблата бағар, эти юридическая сирайдер истен олорор боллақтарына де, манна әбігәтенне сайбылығын янады. Бұсаңа ходуртағы да кербіт тух распоряжение, айпырай олеген постановление, олеген әлбәқ кеге білбеті болу. Оны бүгін көрен олорор боллақтарына. Оның тіне тек қана да, обязательно сайбылығын яна да. Сайбылығын ялақ келер. Мен құлыбыра маңдық тәрілікті, маңдық тәрілікті. Бұл бастаны бұлығын яғы олы құран, бағалысты исполнительный производствоны тоқтатың ден. Бірі астаны білің исполнительный производствоны. Өтші бігі тоқтаты бұд, өтші құны құлыбыра кіне іші отыттан қарчынығын қойын арестуйдыр күйіқ бұд соқ, Ага, потому что әлбәқ тәрілті наға видима ұпада кәлілер бұғылақ, олығын олары тұқтыр-тұқыттан. Ата бұл ұрақ жа қандық қағыстан үлелері қандық ұйттан? Сүйіркулын тұтар 28 марта, 28 марта садня подписания постановления үрбағыс мартан 6 айға ден. 6 айға. 6 айға бұға қолан октябрға дылы. Октябрға дылы. Уже бұя қағын білер көрер юристардақ тәрілтілер обращайся к нәрелілер. Оны бігі көрін ұчоттан тұқтыта бұд. Сөп, бұғатық бұрыстойдық әттәққа бұл 6 егер суд приставтар бұл білділен ұрбаннеттары, онына бұл юридическай сирейдер шоттырыптан тұғыдағыны тұтар бұраптыра қоқ 6 егер. Әті болығаны тұққа, әті постановление тұққа тарғаммад, әті жет ұтачы застройщиктарға әті сығығаны қоқ. Құлбыр застройщикі неге обращайся күнір түгенегер көйен кені қабылыңетін бе удовлетвори күнір қоқ. Сөп, Наталияның бейхі бұлы бұл күрәтшілер біт сұриялар. Пенсионер пенсиетін аңарын тұталылар, 11 әрі түгінші қалар, оның тұталылары сөп дөден ұйыптыр. Бұтын кені әтейті әппетім күрдік. Мәні пенсиері ұлар болығына де, саңа соқуын бұд әпәді үсістіғуын 12 түгінші алты мәуіғы бейін түйет, кені пенсиеті үнтен үрдік болығына бейгі тұтар бір аптақ бұд. Кенеға бейгі 12 түгінші алты мәуіғы бейін түйерді қалылары бұд, оның ағыдың тұта бұд. Онтын кені олық үрдік пенсиялақ үлелеғ болығына білден тұрар аға бейін бірғыны тұта бұд. Онтын ете алимияңға әбетер үшер причиненный преступлением әтер қолуына істар аптақ кеге бейгі сәтті оң бірғыны тие тұтар қықтақ бұд. Оны, конечно, әлбәқ жон өйді әбеттір. Құғыр айтшы, өйіқсі айтшы бағылар, оқыдан барда суы тұрағын талар оқан ада. Анну қаға. Дұра болырың, мен олым масығына атылас бұта, оны тұғылабыт кеге естіғы бет. Олым масығынатын атылары ғымыта естіғы ден тақсы бұт, оны приставтарға тиен хайабылығын нөруй бұт. Оны ол атылабыт кеге көйен түлі бәппен дебет. Оны олым көйен масығынатын
кайда сторона өттүн олар кыага хуох биэка колобора эти запрету устарга биэка обязательно есть өлүн үлүбүт болуктах то эбетер сука кин обращайся к нанди сделку можно признать недействительной. Холобра анараки договор признать недействительным. Да, анараки не ол ихин, анара кахайынгы көхеттерен надо. Этине, к сожалению, пристав бейта бхарбат, только бе суд урагны не бельбит. Управляющая компания, это бу манна петенка бе яқайып, бир и төлемеке халбытыгар, пене ахпыт, это онтон ол есте аджанур сукка вербиттер, сурукторы почтанан ыппыттар. Беге джейбитин ол кемге атын управляющая компания ылбыта ол ес төлемеде. Ол гынаман приставтар государства дохотугар ден өсе бир тыхинчаны тутан ылбыттар эте, пенсия книж катыттан ол сөп то төлемеден кенне имник туталлара дебиттер. Уйде эти маха, эти алата кене беге эти ототы статья бұтыгар хорулла хаджар, 229 соконга, беге бесері күн берер бараптақ бұд кехеқа ехін төлеуілдер. Олата болынан бес күн төлеуілдер болығына испанский сбор ден бар. Ол туықтарға тұғынча. Ол оны тұппып болуқтарын ұшағына. Олата сөпке тұппып тәребетте. Береметер төлеуілдер оны ехін. Приставтар ордық тұппыт қатшыларын қас күнінен төттірі ұйтықтақтары дебеттер. Оннук эмие болон сеп болла, ади? Оннук болла, инник сочайдар элбэхтер. Холобара багар кини напрямую. Если ахки хитигар төлөөбүтө болонин, онтон счет эмерстованной турар боллага, ади? Оно счетуттан карчы кален түйер, өсе бейті квитанция алан көрдіріп төлөөбүтін тұхынан, отча, конечно, беге обязательно ол качыны төттүрі взыскательгі көрөбіт. Қыс күніне? Бес. Бес күнінде. Наталья Ивановна, бүгін келін бігеқа ғылжыттабы кармақтана бүн, бұ хүрбе ақсыз чығылаға болар акцияғыт үшейдік ағыға ден әрене бін. Оны әте, әсі түгіл әте қайын әте, қанна-қанна сі болар әк ұлыс қылғастық ұмпытсыларға? Так, әте ұмпытсыға Кироваға. Кирова улусата, Эммосова улусага, он на центр занятий населения Петра Алексеева, он в приемной президента Российской Федерации в Республике Саха-Якутия Ленина. Вот тут есть улусага, пожалуйста, коленит, нескетин, кескетин, бельсин. Далее, Ивановна, если ты гуль махтановын, көрсек кадере. Күнді көрәчілер бит, беге білейін кылгас тоқты бұл кәнне көрсек бит. Күнді көрәчілер бейт, бұға эфирге, әйге беріне көрі оларағыд, бейге батсапы нөмірі ағыз 914, 279, 12, 612. Бұ нөмірге бейге ғылжыттар бұтығар бәяғыты етіларғытын бері қатын сөп, әбетір санағытын үлестен әме сұру еққұтын сөп, бейге береме көхінне дағаны ғылжыттар бұтыттан қарданы ұлық бұт. Мұсыстар сүйірбе ақсыз күнігер аң дойды тағы өлі қарыстабылын күне бәлетенер. Өлі қарыстабылын ұты бұсамай сүйіне соруға дейін өліға тақсыр дәңненіне, өліңі күтчаты болар. Онты бұ әйгеға әме арас олары елар кейреллер, өлі сұлобиетігер дағаны, тоғын арас тағын атын бапростырғыр. Бүгін беге ол тұғынан кәпсет еқпет Владимир Владимирович Николаевы күтті. Кені Сақыр Республикеттен өлі сударыстығыны инспекциетін салаячытын сұлбиячы бәхінен толыра өтчі клабыны сударыстығыны инспектор. Өте күнінен. Өте күнінен. Владимир Владимирович, дебу, темін әппетім күрдікчі бұхамай ұлақан ұтта білі соруға, үліға тақсыр, үліға оқсайынан үлі сұлобиеті топсырғы, онына үліға құттал соқ болуыта болдаға де. Ол түмігер әті дәңнені үлі үңін күтчігіргер болар. Өте үлі қарысты болы ден, сүрін сұғылы ден, да оқсайынан әттіқіна. Беге бұл үлі қарысты болын әттігер болағына, әчейіні, бұғыны майғыны тоқсатар тұғығар үлі. Ондық болу хоқтақ ден өдөбілләк, онына оқсайынан беге, ем бейді үліғалар жомбутын қас бейді кейіне қарыстықтақ бұд. Қас бейді кейеқа әлбәқ өдөбілдер балылар, үліға керерігер, онның өдөбілдер тұты хоқтақ бұд. Ол барты тоға дедірге беге, ол кейеқа әчейбәт тұғығар, әңгін рас оның мұндық түбәрін тұғығар еген үліғ Хорошо, снижение производства травматизма индивидуального курдук, а все на анку. Он эти улелиру слобет обсергар, была. Улелиру слобет обсерн тугар, сай тран тугар. Ота че бу уледе растах была, че холовра уле слобет, а ди бу холовра ждуке тестах тутуго улелиру джер тута чедо, эбетер бу контора
га үлэхэтчэ то бухгалтер да болун дээ бикурдукчан колор кинилер условиялары олук атынатын боллага ди. Олата кинилерге мие бо үлэ карыста болын брабылалара эмие атынатыттар да. Ата сүрүнө атака статья 215 деген бар, үлэ кодексигер бу се государственный материн требования охраны труда. Ото үлэ карыста болган ана менен оголду бүтүлдө билдир. Үлэ независимо от вида работ, от вида деятельности, он тут долго хох, барлага тарганых так, генеб. Бо уле тут краски тут тугар, бо контроль хетигар им дебилдер тут спавалар. Беха была холобра, бо битейкаларга, и кетенча, хиби бирхага, то сунью, бастыки, нютен, анан, минен, тюрдем браво такута, анга браво лар такута, по охране труда, именно. И краски, и вехетун уле лиге, ат нуля га супер дарга да волн ат натн тохтар ид дебилдер тахвуттара. Оно химбир контроль хетир химбир бехет тохтах, овра бу манник ан тохтака манник ид дебилдер дах, он там булла на ол вехеген өстер дебилдер өстер күч тахтар. Овра ол бле күрө бар болохтах эгин дию кудуктен, онна медас мотор дах болохтах, овра инструктаж дах болохтах, овра бу сирестан дюда дешиде ген бар болохтах, үтүлү каска, жилет эгин дию кудук. Антон контроля тебе блин, тура бу вот осырит там я кюште холоварих так, бу манды болох так. Сери тюле теген усе на барих так, тени кюле ке холовара тохтар плаката региндию кудук. Запрещено трогать нельзя региндию кудук тени бабух так, обязательно. Их так таролон, да, илон трох так. Антон бу улехит кихи, хас тугу гунартан балартан тохтим барап, профессиональный риск тим бар. Холовара сопарга бу анна мен эчейин хептин холбар сопар холбар барит бехин сөйөпүгүндө бадыды тутухтах тем бизатын холбар кини хана мина бадыды ген тутухтах болади антан болан бу контроль этер халтын октон түйөн сөйөп холбар бүлү мостой бутурун кенде халтырын хептин анна улан специалны бу вискалар баб бухтах типа мен хуулу деген дие кудуче халтырхай халтырхай ген ден ага тине сери тилете барыктах ага антан چه آن اولویت گرکید دقتی خلو برای چه با اولهیت اولیر اولویتان سبلاهت اتو سبلاهت یم بول بده خلو برای با اولیر قهوگر کابینت گر تمنی بولن ابتدار نه بلی سیکتخ بولن دو ابتدار بلی آنار قهان سطح این دانو خلو برای سیک سطح این بار بولن آنو نگو میه خلو برای اولویه خوب بولر بلادی اول آنو چه بو من قنده تیر دقتی آنو خلو برای تریلتین این بو условияны қолуыры, шүге еңір бап болағына ең кені қайдақ болары, қанына үмсерейін дұу? Атадан бастан тұран тоқ тем бар. Федеральный закон номер 426 дем бар. 2016 ғалтан дестудер, специальный оценка условия труда дем бар. Специальный оценка условия труда дем, қаз бидді үлігікке, қаз бидді рабочий места бар болуқтақ, бәхетіне бар болуқтақ. Ол ерді біл, ғамы тұрлықтақ ерді біл. Онна тоқын ғолдары ден, әте вредный производственный фактор ден. Білдерді қол как раз таки шум, выброс, вибрация, тяжесть труда процесса еген ден білдері. Тымны менны келері болды? Тымны менны келері, ага. Пандежны температуры, повышенный температуры келері. Онна қолы бұра қаз бидді тәрелтіға, қаз бидді рабочий местіға ол бар болықтық. Қолы бұра бұ ғаңа месте тәрелінді бір сылы егер бар болықтық. Статья 12 деген бар, федеральный закон 426. Вот бар болтах, оно как раз таки измерение талар. Або аттестованные, аккредитованные предприятия талар. Тридцать раз на мене талар. О, были доктор талар. Ина инструменты, приспособления, исследовательские доктор талар. Тридцать. Оно мене бахаралар. Оно тохтим бахаралар. Холобра оптимальный день бахаралар, допустимый, а бетер вредный. А бетер опасный день. Кластерна. Кластерна. Оно холбар бу вредненько, опасненько, ден ина минен мероприятия холлар. Ол соот мүгүнен. Антон бу холбар бияга уле хеппит сөбөлөспетти. Бүкени эсми мандык бу мандыктарга эчеи лобун мандык ылыкмын сөп, ону мандык те элбах везде лакпын ден кепсиятагана. Тох тем бар. Государственная экспертиза условий труда ден бар. Бу уле кодексигер эмне бар? Онан менен бияка хурук урюнады. Бу бияка хурук урюнады, бияка обращение келелек, растаки документтер бирек келем барам, бит экспертизага кетабуд. Экспертиза бұл аккредитованы немес середерің оралдар. Олбара, ол лицензиял бит середерің оралдар. Ол түмігінен бағарылар. Икестен әбетер ұталар, ол специалитетсен кослой отырда. Әбетер сөп болағана, көп түбі әрден хурук анамина ұтықтақтыр. Ота жеті сөбілеспет болағына, эмие бұ
үле инспекциятер эйге инспекциятер бейге қаға келеді. Аға, бардығар қолыра қанық тағаны әйгеға болдың, қолыра условия да болдың, үле қарысты болдығар қолыра атын тағаны түгенге хөбелеспет түгенігерде. Отто жабу қолыра тәрілтелерге балыларды үле қарысты болын специалистерден анан менен. Ол өте қанық бар тәрілтаға бар болуқтақту, әбетер қанық көмете суық болуын сөпту. Отто ол әме әдерін хабудың күндікті тұлуға хо. Қанық бар тәрілтаға бар болуқтақ. Но тоқтен бар, статья 223-ден бар. Үлі кодексі гар, 223-ден тоқтер. Бейінтен әлбақ саннақ болдағында специалистта комитетті болуқтақ. Әбеттір по договор, гражданско правовой договорлы. Олар тұйыз. Үлінсіп. Оны олының жомбыттағаны ме, специальный аккредитация ағық тақтыр, лицензия ағық тақтыр. Олары бұманның оказывай услуги по охране труда дейін. Специальный урбаниктар болдаға дейін. Тұқ үйректа жоннор бұл үлі қарысты болын специалистерінен үлі лектерін сөйбе қолу бұра. Чаханлық университетке тоқ бар дейбе, техносферный безопасностен бар дей. Ол специалинеске өрінен бітір бітті, қырастық кейі специалист бақырантында болықтырын сөп. Ола бітір бейіға инженердер балыр. Инженердер, қолы бұра горны инженерді болын, қолы бұра инженер, стритисті түрбі инженер болын, ол инженер болығана повышение квалификация ағын сөп. Әлі переквалификация ағын сөп. Бақырантында ағаяқ жас өрінен сөп. Мұны ғылың ара, ғыл үйінден программалар балыр, ол өріне маң тоқылдан қорышқалыған өзі специалист болуын. Болуын сөпте, аға. Владимир Владимирович, отты жабы арай қолыра үлеғет әтер. Мен бұ үлелей әджамын әче елдім дейір. Оны болғаны қолыра бұл әттерілдеті хөбілес бәт. Әче бұ бұйчы кайықты бұата, бұл күп-күрі көрі бұата, әче ел бол батақ дейін дейірде. Ол маңның түгенге оны кем қолыра дақастық Детеме бір болғымтылақ вопросы. Дәбілләк, статья 227-231-ден бар үлі кодексі. Қасты статья бітке бұтында? Бір әдігін, бұл үзвешениетін бір әдігін, оны тұқ күрілуқтағын бар, тұғырлығын дәрі, қайдақ болуқтағын. Расследование шасын случайден болар бұл әді. Ол әбәттір бейіға бұл басты құлыңыздар, басты көніттен ғаңа жүрен кейбіті микроповреждениеде. Микроповреждениеден бәйіне учетка бар болуқта. Қолары бөлінішіне кәлігіна, бөлінішіне кәлігілер бұл травмалақ, қайдық травманы дейден. Степен тяжести ден бар, қолы бұра легкий, оны тяжелый ден бар. Онтан ол өлі түверді тақат түгенер бұла, өлі дейін білдің тұрапы қайылдар бұла. Мен перекастанықтақ, мен бір әдігінен, сүмердің бір әдігінен барықтақ барда. Онында постановление мен труда номер 73 ден бар. Оны бір әдік, оны құтық маңдық атынры ден, бұл именно әчейі, өлі үлігден әчейі денге тоқ атынры ден бар, оны дүшіп Күрджағасқын ден үліға ұлбаттар дейбіт әбіт. Оны қайдақ күн ауыны дейбіт. Әп, жіпу арыйдағына атын. Аға, сөп, аға. Әне петтек петтек. Аға. Дұра болырым бұ әлі өхіметтен сұрыйдым. Мен кергенім электростанцияға дизелейінен үлелейіріп, оны кенеға завредностен ағылық көрілілер дуа дейбіт. Мәрін әтіран ғабыдымды специалинасын құсловы тұрда айын берілдерді. Специалинасын құсловы тұрда түмегінен гарантия компенсация берілдер. Қолы бұра опускағар әбей күні білілер, 5-7 күні білілен өп. Қырастық и повышенна заработная плата дейін болынса, завредностен түрін ұқтақ, ачау түрет бірігін болықтыға қылаттан өп. Онына қырастық и молоко. Үйт берілдер әбетер арнационный продукты ем бар. Оны мен проведение медосмотров за счет работодателей. Ғылайы дағын сөп, келгі бейді дағын сөп. Ача бұл электростанция, оны кейстен өп? Кейстен өп, ғылайы. Ну, конечно, ол түмігінен көрі қанады. Специалистың күсловызды қайда аспытай, олары вредность түмігінен ол кенеғы малықы берілдер де болды. Ота бұл экспертизаны кем тәрі еқтағы? Кем ұлтықтағы? Специалистың күсловы тұрда ден ол именно аккредитованы тәрілттері талдар. Кені бір үлек үйді дағаны бір сылы егер ол специалинасын күсілі түрді ағықтақ, үтіқтақ әбізәсінді. Под әтвесініңіз тұқсы үрі көйтеледен болды, предприятия, әбетір под әтвесініңіз организация бәрінді. Тәрілті көк үліқтағы? Ипі да бол, тұқ да бол, урбаник да бол, екеге қачықтамы тәрілті де бол бардығар ана менен ұтылықтақ. Ликвидация предприятия болуын сөп. Тон ондық әті еден анандық болуын сөп. Повторное нарушение болуын. Владимир Владимирович, әсеті әчейі дейбік көлі өсі әчейі тұғынын сөп. Қолыр әчеп, білеген болуын бұл тәрілтелерге
бля, анага олох сайдан девикадлы элбах видеокамера, инген бар, запись оңы холлар. Оны холлары жабу эчей инген олар түгенген холлары бу тәрелте, бу видеозапихи инген холлары тон ирдебил күрдік әме тұттуын сөпті. Оны кене бу запись оңы холлар, холлары видео дағаны, аудио дағаны запись боларын тұхынан бу үлехеті билдерияқтайқын туа. Атану, эти бу хас бидди сэрэти юлэти да, бу үлэгай холовара болар боллағана, бихиға үлэхэппетін боллағана, обязательно с программой инструктор жай верте бидди. Онна с положением системы управления храна труда адем бар. О, бихигар бар болон сэп. Холовара в рамках профилактики, в рамках противодействия этим да, лицам. То есть, именно эти бу батон тухугар ден бихи камера, на сап, тух, видеокамера хай бидди. Хабилер боллағана хабилер. Ага. Бу... Короче, бүті кетер, бүті күнінен поликлиникаға үлелер медицина үлехеттерігер коронавирус кемегер вредностен төлінер дуа. Эти коронавирус тұхығырден атын тоқтатық құбыттар, межатраслевой соглашениялар тұқ құбыттар, за вредностен кенерге төлінер. Олары атын тоқ ұрақтыр бағдарды. Эти же тоқ өттігер, роздрав назор өттігер, инздрав өттігер тұқ құбыттар, не болығынялар. Отын, бігі республика бітер, отты бұл үлеға тақсыр дегнені, еңен қолыр көрдөрі тақайдағы, әлбәқ ұнық хайы болғынен кейдері? Өнтен дегнені ден, хим бір қас бидді тәрілтті кесті әтігір. Көстер білден тұрады, оны бігі бұлағына, оны бұлбатын тұғы көрді өлі баға ғыта бұд, олығыра. Ол консультирование да болын, информирование да болын, бігі тұқпытыр да тағары бұд, Қолуыра бігі бұлырын ғылан көрдіға оғанча примеріне әчейі болбыта бұлырын, онты кейілілі әкімей барады. Олығын өнекен бір тұқтар болалыр, инцидент бар. Инцидент бар олығын бігі өтті-өттен үлі бағыта барыр. Ол расследді өнен шағы сұлушетін тиген дағанды профилактикаға тие өлі үйті бұты. Әп, онтан жеті әме тәлілді чақылыры дегнені еңін боллағаны бұл қамығыя тәрілілерді қолыбыра. Оны бұл қамығыя еңін қайдақ тәрілі әқтәғі, оны кемнәқ бұл маңында кейлі әқтәғі. Бұл әйттер дұ, әбетер атын тәлілдеттен әме жон кәлі әқтәғі тұ, әйгеттен инспекциеттен еңін қолыбыра спесиалист. Легкие говорили, она ускорит лохтах, сроктах, комиссия бар болохтах, комиссия бар болохтах, улега, убли, улегинен комиссия болохтах. Холора творотан был инспекция таким не карбет, именно обязательно профсоюз бар болохтах, он специалист по охране труда бар болохтах. Антон был улоханный чилерга холора тяжелый, а ведь смертельный, кирю лег был лагана, бегать тютем был лагана, инспекция труда обязательно комиссия бар болохтах, комиссия бар болохтах. Ол тохто ДТП да болун, тохто болун, химбир расследование гета бут. Онтон бұл ана инспекция бар болықтақ, Федерация профсоюзов бар болықтақ, обязательно, онына ФСС бар болықтақ. Оты страхование болды. Онтон жетей бұл білеген хорығыр саңа үліға кәлбеттерге білі инструктаж дені ұтачыларды, техника, безопасности дені. Оны өте тұстақ үліхеттер ұтықтақтыр. Дұ әбетер бұл қолы бұрача аға састақ бұл отдел үліхетеме Анта эти рут кем рут улевит индем оботака, ведь это была тохтим бар. Обучение по охране труда один именно аспект чондар. А вот удостоверение лах чондар и тахтар. Он на по идее обучение, он на переверке тюмюгинен тохтим оботак. Комиссия по охране труда один оботак. Трилтава. Вот чья вот юзки его лахтах, бары верим по лахтахтар. Бары именно удостоверение учебный центр кеверим по лахтахтар. Он на олар болгана ол юхи боланнар ол кинеха обучайдылар, онна бетегер болан беревек кейдалар. Бу охранат үле қарыста болуны түгіркі чахчу веріне, чахчу бу беревек знания аста ден, чахчу білер ден. Онта инструктаж болан ол как раз таки удостоверение лах кейгедар. Учебен сендерге верен бі кейгедықтақ. Ота тарелдаға онны күлехет соқ боланы бұқанда баран үве, онны жанлары үңірген сөпті? Онны жанлары қолуыра кене біле договардығын сөп. Үшебдің тірелділері кітті. Олар бейін, ол үлі-эпылар, урбаниктар барлар бейіғі, ол именно инструктаж етер урбаниктар барлар. Олар құта договардағын барын, ол жанлар кәрін үтіқтірін сөп. Но, хим бір үлі тірелді егер бар ұрдық бол. Қолуыра бейіға, ол водны инструктаж тағынан первичный ден бар на рабочем месте, повторный ден бар, внеплановый ден бар, целевой ден бар. Қолуыра арас-арас болады. Кей бастан үлі әкерім бақын тұрға әттір, онтын бұл қын тұрғаттың үлі үлімесі де барар, онын тиін ұталар, онтын үлі үлі жанарын тұғыра атына бұрды өне кәлі деме, онды цілі ойын ден ағар.
Он тоже сидит, а остальные мне плановые галеры. Владимир Владимирович, бүгін бияқа кәлен әджеттабыққар, кәпсәбіккер, іпсәбіккер мақтанабын. Бо сүйірбе ақсыз, мұзыстыр жүрбе ақсыз күмдері өлі қарысты болын көне. Жәе қаме, бо анан арағын, арас тәрәхінлеріңін ұғытыр болуқта қытте. Онды қайдыргіт сетихелі ақтық астынлар әфірге көрсеуқа дері. Күнді көрәтшілер бит беге бері бит білген түміктүр түхімеғар дачылақ сірдәқ оттағы жоңы юрист сөбәті бар болуға. Әйге ол онны ұйытылақ болақытына ұтарын WhatsApp нөңі ағыз 914-279 сүрбекке 612-ден нөмерге. Қанны дағаны ұрадымын бегеннен болын. Күнді көрәтшілер бет әйге беріне бұға эфирге көрі істе олар оғыд. Жені оты тұттуға атыларға тұқ олар елар балылары, жені квартыраны атыларға қаған ордығы, онына бұ риелтір көміті надаты соқту әбетер олыс нададу. Қымсабад бай дол ағынысты батығар мен бір иделәғым Жұлыс Иванов сұрытта. Итак, күнде талаттар бүгін биге яқа қамсабат бай долтуынан кепсек бит. Үгіз жон мұнақсер қақ жыл қанды кемегер жиені ұлар ордығой ұхайбаны қолыбырда инчығай бодақ намығақ ден. Аманы қанан биге бұ қамсабат бай долу атылыр компанияға келін тұра бұд. Сенчуры үрбе бір компания офистарығар меға бүгін көмілі хуға менеджер Валерия Макарова. Итак, күнде. Итак, по Российской Федерации, по России, китайцы это галактан любит. Вот на тон вот комсават байдол отглаганан отглагарго комельхевиджаннерго. То каннак коргнерге комельхевитидаха квартиралары первичные, вторичные, на оле ветер новостройкага. То тулла турардиага, ветер уже кирбидиага готовые жилье программанан. Ветер с ухай балары выпитен курдок гараж таре хорош джон бильбет холовр гараж ипотека лакхевитиен. Лакхеве. Гараж, дачалары, ухайбалары, квартиралары. Антон Балана, білігін Балана сыны бұд қайдағы құлыбыра квартираға. Бір қостау же ортотынан сыныты кен көрекке төгіні? Ортотынан ұллақы орайонлардан. Ортотылықта. Сыныттырға құлыбыр әрге, жерлерге, төт аңарға еналық қойып. Хангатық жеға, чабыта бір қостау және 5 миллионға болуық қойып. Чаудник. Арахана иди. Вон это, блин, была она бу сына тюхер таксер бирем этигер. Хорошо, но хотя бы манек долгуяр, он глияр. Блин, лабун ду, эбетер холбра күйтебин ду, сүр дэн калы, эбетер сүр тюхюга инген. Инне была она эн бу, эйгага күс яхту гэлли хилтар кейбу этнан тохтин сүбелин дэй. А там блин, нустук бирем эти хайб, чуйдук толкуй до ханада. Ипотека кирен же лабын дир боллақа, олық қаннада олырыр жеғыт соқ боллағына, білген қатшыбытын қаннары инвестиция көрдігі көкпін нада дир боллақытына ұлыққытын хәп. Мен бәйім қолыбыр жонлар бар, тулалығыр жонлар, келенлер бар, қыратық кәтехін деймін. Тоғы етерген білген идет тенденция такая к снижению ставок ипотечных. Қолыбыр бұл февралығы әмеске бұл событиялар кәнтін сүйбе бірген Білген уже 16 ғылай тоғыз, вағыттәріс біте онна бұғылай бітегер, өсі қайық кетеге біт, қаратып түйе емет. Аттан, ғырақ жан қатшыларын біле рубли қоттыра қатанлар, ғаразылалар, хем бір атығы барар, барарын құрды бара тұрар, кем атығылыр, кем атығылығар.
Мы тут механик прохлабра бы киги жены лагана биллен турар тох полагаде. Кам бар кинет лекоеб, кам бар лекоеб киев курдукта. Улин хадера киги он тут бейтигер манек жиляго отта курдук полагаде холбра. Он манек тени идак марам. Нам хорохтар полагана манек тиллер. Ай махтатан да ане биле итака итака. Жи куртамнан лорор ордукта багастах и патека тюлюг не адинине тох тенете. Куртамнер бейм хорохтар банан куртамнан эльбахсилор Потому что он БМДБР и потеряет котлю обитом ордуктян. Кахан багара БМДБР кефсивен и никлиен наргатебин. Бо кортаман холобор чекускай корака ортотнан сюрбе биес холобор тахинче володи идагата. И потеряет котом билингенге ставка тане пеккен урку ставка тна. Нонна билинге все все таки тюхе деми теренебит. Оннук ставка тна атылахар конечно ордук. Атылахарга бихи комега келебит. Ол обязательно хи чекускай голор ортотян болохтах. Холобор бин клиен нарам тохтан. Эмекентен Анабартан, Сасклахтан, Дайвер Хаянска, Тан Джиллер, Тан Лорен Рендер, уже квартира Лахтаренцев. Он на беге, кем я была вот. Вот если бы ты чопчулам бирек, когда джиттен Лорен Рендер, холбра бы нам Лорен Рендер, Тан Джиллер, мне кайдак бахался бы. Все. Ипотека заявка на беге удаленно лавут. Удаленно, и ветер холбра джакуска и дорма на офис, как Елена Бирек Таренцев, перечень документов, как список надо, там Бартен, мне консультации беревит, и дюдевит, тохти и бетнен Бартен Камелехевит. Он там удаленно. Он на была ватсабана, эвитер электронной почтага уже документ нарен италдар, и патеренке не бихи заявку горан итавот ипотечный менеджер, одобрение лавот, он на уже эхики бегат багатнан, ту багаратн бир костарди, ки костарди, ухайба ду, ханга диага ду, эрге диага ду, ян уже горавот подбор динтен аттанер, подбор дам барамат ватсабана итавот холбор, бу маннак диебар, маннак диебар, это маннак жой бароюна жигай, видео обзор хулавот холборди, видео Сверхнан это вот видеозвонок, нам кордеревит будет манна кучеден, оно холовар талаллар. Талбаттаренкенне уже электронная регистрация сделки ден республика вот Лухан Кин кораттаргар холовар имя кендерем том тортон хандгага янна кабитер это не то что в Якутск приезжайте, чугасты холовар хандга гелендер покупатель продавец холовар тема на Якутской коракка он тон отглагате о хандга то бейтин дереметигар улухугар олоран он уже бир время олоран баттахлар. Баттахан бараннар уже белем жилерин. Аны бутыран черновой дие болла, аны ди новостройка болла, аны полностью сопровождаем сделку. Застройщиктар көтөрүлө хебет, ремонтун контролдоо бут, дени прием калыр бутыр, обязательно специалисттер ыңыра бут. Онна биле кандары туура дуу, тугары кандык жерде жоттагын бардын устраняйдан. Холобор бул март ыйга Саскалактан холобор эдер ыл бут. Уже белем дега март ига январга бутара, он на марка ремонта нам бараннар уже күлүстерин ралакет биттере. Бахарагат, он там был на эскутин мин хачлах, пун урун лахпун, а мне хотя тухами там на акции, чтобы чти ген курдук барду, он на хайдагит тугар, ну джон тюхет лари. То улахан на акции день бихер тух потой регион мы тут кирели. Потому что там ред наличка была на лах сколько-то процентов. Ну кихатан мы на торгуйся ингам матхеб, холобор наличный дах полахпун, мин готовое жилье, то холобор белем диага бараман хобо хачлахпун, диемин тураман, че хамай лапотой усюсты Антон новостройка, застройщик торга, холобор, а ты на регион нарга Россия, ты на регион нарга есть такие специальные скидки от застройщика ден. Ола, ну-ка, беги, тон беги застройщик торга хаяваттар. Олеген на личной дахке может претендовать именно на скидку от собственника, именно готовое жилье.
Юго-восточная ипотека программа Кириаттен, блин, строительство дома, холобар ухайбалар. Короче говоря, те 1,5 миллиона кчабда. Миллион, 200, 1,5 миллиона, 200 миллионов. Тюхенен центр гачуга стагана, чуган ирак балар. Он на ханнык фактордар, газ тага, от тага, назначение земли имя, тухтур, оролоньер. Холобар ИЖСТа бабака садоводство денбар, сельхоз назначение денбар, подличное подсобное хозяйство денбар, ол назначениелар эме ипотекага баралдар. Колабор дённор токуйдулар ИЖСР булухтах ден, анну бабатах. Садоводство участага дальневосточный ипотеканан эме детуттуқа хэб. Антукан сыната гарлэта удамур хоғас болар. Холобор дальше курток детуттан барамбан, антукаван холобор иккире барахэннан туттаван холобор икки барахэннан хамэк чавута билин барахэн. Мы это берем, кем я меня не порухай, балар гол ордук табгастах, того где той такая была на, были кар улан, чалбах сатар берем это канна на мыха барта костер, да, ордук сир берем тура ронно кура нах полар, нонде меня не порухай, ги берем ухай, балар была канна хамай, кем я не буне петер сиха бунду. Кандил канна кем я ордук. Все берем хамай сезон дихай, ухай ба самый сезон атланар атгалгалдар берем это. Обязательно гаджамут коребют, обязательно геопортал нам билет угон коребют. То харе водоохранная зона, то беспет, то красная линия, то бегер дугох, то ям бартан юриспет проверкелир. Олиген беге олох описный стяхтек хаевет ол. Ханнара инчагайен тугон обязательно билемет, чтобы не было такого беге келиям мадгар. Халаварде ищуга участка атылыр ден стандартах бот. Ханнагаре ол инчагайен тугон улар сирен намного беге предлагайда апыттаганы. Билен турар нахашу никтылар эстереб, онтон буллана мандыг эйтэ бар көр. Эти сирге хуайбага билеген дейте бит, үчүгей ларга онтон бу квартирага кайдагай. Кахан багар дуэ бетер сезон нахтын неме? Квартира мия кара сезон нах, но наха туга хох. Улхан мандыг сдвигов таких нету хэб. Холобор билеген сайын кихи барта ремонтанын, хайын, хайынгы бремя гылоқсон, ремонтан оқсон, күхін овле оғылырын осколағы талары, хайылары руже белемленелер. Но таких улхан мандыг тоқтары хох. Барта плавна барар. Кахан багар артыланар, кахан багар жон бир дүр квартира. Элбэх кихи квартиратын атылан, холобор тоқ сэнтар деке, Россия деке күхін бараллар. Онно бихеме көмөлөбөт агентстволар бут Россиядан агуу нагыз атын кураттарга баалар. Холбор мен манда кураккаларын эле мен Калининград куракка бихе агентство өтүнөмү сопровождайдамыт. Же буламмыт анда уже эмне тиектерин сөп. Сочи, Краснодарга, Холоборде, Москвана, Питерден. Бу отор-отор эмен Москвана постройкалары эме ярмарка бөтө болар. Келе жакытын сөп постоянно бихе страница бутгар подпискалангыт. Постоянно көрөнгөт келе жакытын. Ханна барды офис кытын ханы тыкка, оны телефонне беренеш кытын холора мен жеттен олорун ипотека, квартира сиру хайбаларынан булак. Агентство тата сюбидде, сюбе бейри сюеден, сахалыта сенчири 21 премиум. Бу парк ұртары, сынялан парк ұтары, стадион тоймада ұтары, ханға жеға бар бұд, выписка бұд барыта бар. Үлелер беремей бет, онтан хасыда тоғыстан кеге алта часкадылы, субботаға мәулелей бет. Оны қахан бағар, онтан түйнері күністер әппетті бет, қолбар ватсап көхұрыйын, звоннан, қахан бағар бехе-еға көмілігі бәлемет. Ану турамылана хорожон толкуйдур холбора. Риалтарга мен тиер буллак бына холбора кинья хасара сүйүстө хенче төлөп бына ада ну деп күлүксе. Ону буллана кайдага мен риалтарга барар мардыкты эбетер бен баран тлахар мардыкты эн ана кайдага инде. Холбор эн ток ярактакны. Мен буллагана культурасы гана ярактак ону билен тур телевидение аулы билен мен холбора. Тамаснады буллагана таңаскын бен хатан тиктекен хепта. Мен хо. Любой ситуации, любой кихебе это жарктах. Мен хатан таңа стиктеп болақ мына сүйяға барымде. Лучше жетілігар қалепка тұрам мағыңы баран қалеп олар болмадақ. Специалистка ғым бір обращайсы ғынар бұдан ұрдық. Беге бардың ұмпығын, чымпығын бардың бұғарсамын, әйеқі хамы үшігей барияны болан беребет.
Тон коричерга багареме те во усток бреме а тон олабекуту лрон кие варда тон пани калавака хаявака туго хатирбутнан туго орбутнан дальше камнанаве тулеливи тюреви того орбутон чугас жомотон харстивет он на тон белиген такуй дур баллахатна а ты ливуту а ты ласпапуту кайвут ян такуй дур белиен такуй бар буллана. Если вы сейчас уже думаете, тогда уже начинайте действовать. Он это говорит, то она бары клиентов, бар бары ларгар, джан бар, гаддевин тирдевин. Идмекен жиганская, усмаяга, кевейге, намнарга, усалданнарга, чаровчиларга, бары мини корби биби полакатна. Привет, тарин. Я хаулу с тем, махтам бутравулу. Валерия, худячу дикеп себе, кери я хамахта на вон. Так кюндюк рачтер бит. Хамсават, бай дула тлахар булакатна. Бо экранга костер адреска эги дейтен. Я ха бартын сихили сырдатан кепсен көмелехен бирехтерем. Анығысы пирге көрсе ухадере, тенге болын. Күндікөрәтшілер бейт, бейге бейрі бейт бұға эфирге тақсыр. Ол ең бейге батсапның өзі көрәтшілер бейттен етігі бейге өте кәлі әтчім. Оны бұ серге оққа жияға еңін сығыннақ, бас білей еңін бұрап тұғынан етігілер орылс әлбәқ болы әтшілер. Ол ең бүгін бейге студияға ұңырды бұд юрейгім. Октябрина Сивцева, кене правовая республика юридическая компания юрейге. Үтекініне. Нет, потом когда тебе я хочу улус, альбак идти килять чеб, он мне молод был бери манник ойдан калбатом, бу манник тяну идти это. Бегите и кетас та джелях пит, он молод бу ллы олорор жаннаро буллана кинлери була суккан сиак пит тебе биттер, беге бу икки сетастен, беге телки хабитен бу олак баратан көрен олорог оттен, кинлер була биелере бири тас та джелях тере бит ол үнсәрге нар жаннар, он молод ол көрәч бит ойп пит это бу манник олор үнсәллере тәһе оруннағы иди. Итин ке холбур конкретный бир хокон хок, бравла бар, строительный бравла бар, строительные нормы и правила ден бар, он на санпин ден бар, санитарные нормы и правила. Ол бравланан тутуган орухтахтар, ден тутухтахтар, холбур ол бравланан сосед ол боруттан 3 метрден ырақ булуктах дие. Ага. 3 метрден ұрақ бұлықтағы он навылдағына тоқтен бар. Хозяйственный постройки балар де. Ампар енді? Ага, генерас ампар, банник. Ол барыда 4 метрден ұрақ бұлықтағы. Ага. Бұл ұлым ол бұрыттан? Ұлым ол бұрыттан. Ага. Онтон, ол банник болағыны 1 метрі жүгіс тұрын хөп, только болағыны бейді. Туспа ота хүрер хирдяқ бұлықтағы, оңылуып бұлықтағы. Онтон бардын ити бұрабылының тұтығының оңылуып бұлықтағы жейлерсі. Оны болағына, онтон хәсетті кім бастығы тұттығыт ол кене ордық балығыня, хәжер күлдік болан қалар бұлады. Онтон болағына қайылыр. Ол бұрабылының тұтыспаққары тұттақтырына 3 метрден біле 2 метрі әйіншуғыз күрдік болан қалылағына, отчығына анараңы хөбілабыдақ кейі үңсен хөп. Тұққа орган местного самоуправления үңсен хөп, администрацияға, ондан харазы сұтқа үңсен хөп. Оны білеген практика маңнық көйелар, үңсен кейі көйер. Көйен, тұнның случай әлбәқ. Прецедент бары бітті, чоң көліктағыны. Балдыр. Октябрина, отан же білеген бұл үгіз жон сірдәк, тачағына жерлер, дашылар жонлар же білеген. Жастықтырыгар же тұн баралылар кәрәлер, оңыстылылар, бәлемненелер, оны отан же біле шашылық сезоны ең халыннаға де. Ол оны мен же бұрабылы бәуіті бары де, ол оны мен кәпсе бағылысты. Российская Федерация правительства табу икитинчи хилбегла хилга хилбекки хилга эльбахпагае страпагатун киллерде.
в статан туран булана тух тембарчи кодекс об административных правонарушениях тембар ол кодексы тутухкунада онна тух пожарная безопасность в статан туран холобур ол страптер бик тыгынчатын беген тыгынчадлы суммата онтон булана пожарная безопасность тутус патаккына страп булана киттен үстүгүн чагадылы болар, онтон баһарный режим, противопожарный режим ден килерлер деп бияга сайына айтылды. Ол оннун кестектерине киттен төттүгүн чагадылы страп болар. Аны улана холбур мангалга, мангал оттор болоктарына, мангаллары 7-5 метрден чугас болокта, 5 метрден тейчи болокта, 7-ден ол борттон 2 метрге. Антон, агасуот, бо противопожарный режим кемигер олох полтан агасуот. Антон, олонук режим олох поллана, жеттен рах полтах. Так. Эми 5 метр. Ох, 5 полбатах, агас метр. Эстерах. Антон. Тох, он на волнах, то агасуоту, он на курана хоту, он на бегу, он матери мики он лемет, оло мистера. Вот эти вокалора хорошо были участвовали, на мне так карбекет тебе кедер были бег по мне муньялларди, оло на мистера то не кохабе битеги. Оно мистера то не кохабе, ол ден албургер свалка он ступала на лата, он на он комиссара птах полар, битинчатен и стоинчатла. Он то уме умат таканым, бе умат таканым мистера птах полар. Ага. Он то на нёсся мне бирс тарап тебе кедала. Участаган были отунан собой уйнлагане эмия старап. Ити. Курана хоту умат таканым мистера. Ото уйн участаган эмия ангара ду касаре гамматан. Икки гым, үст гымыттан иккете меете отуна нюмик боллағаны мейістыр аптаны. А, ол боллағаны тоқ селхоз угодия. Селхоз угодияны боллағаны сыс от нюмик боллағаны. Сыс от ол боргун барытын хүрбе-хүрбе вес біргін оңырбуп боллағаны. Ол чоғына до 40 тысяч штраф. Үлдік болар. Но ол селхоз угодияға керер. И жығысқа ең кербәді. Ага. Эти были дачу часто горин сыгы на хохте. Ага. Теп, бейхе было бы намно крачулер бит ыйталлар. Бейхеге бұл сатуртағыта ағабыт соқ болбута оттур сербит кене атыгар эте. Оны олугар қайдақ көрттөрі бүті сербит собсынысқы документнақ дебіттер. Сердері собсынысқы документнақ болағына олата мен ханы ықпар тоқ болуде. Совместно нажыта имущество болу, кергенелер икендерін кене болу. Әп, өлген болғана, спокойна баран, ұмпытсығы баранды көйттірілдер оғылдырдар. Әп, онтон болғана, арай ол бабылары өлбіт, онна ол тоғын серім болғана, до бірақы ұлбіт болғана, әме кені бәйтін кенеттен хембер қалыладдаға де түгірі, оны па наследство ме ұлалдар. Оғыта мен наследник болар болар. Оғыта мен наследник болар. Оны ұмфыцыға барандар документарын тұттыралар әрейі оқ болықтақ. Есілі документары бар болар. Бар болар. Тоқтауның әрейі оқ. Дұра боларың әрей джем ұлбортан чүгас тұрар болағына сұтынан бұрап ұлықпын сөп туа бұманлық тұрарға білі көңіл деуі күрдік. Сұтынан? Джем ұлбортан чүгас тұрар болағына. Ол бортын чугас тұрар болғаны да. Оны бола маның тем барсы, фасадыны өтті барды, калитка бар өтті. Ол онтон 3 метрі ұрақ тұрар болғақ дейді. Оны болғаны, еті әппетін күрдік строительный норма, оны бұравылы дем барды. Оны бейті дағаны сұтқа берен қайбада болу механы ғаныр бар. Тоғы жетерген ол бұравылы обязательно тұтылықта ақтырал бұравылыны. Әп, но... Олар ол бұрабылы өлелер кемегер кене қайдақтағаны кәр күғы бербәп болады, де? Да, ол бұрабылы кемегер оннық. Әп, олығын әте дажы хасеттер оннық сұтқа бердіқтарына қайылар денепетімде марынде, олығын бәйтін бәйті қайығы тағына оннық чүгас тұрбұтын
обжалуй ту хата тагына табылдыва та болу яны. Ага. Бөхтелге хабар муннерим көңүлләмәт боллагына бөгү туго бирәмәтеттен бирәмәтер тейбеттери дебиттер аны бу механавар бу бәтен бу санатын көрәтчи бит суруй бут. Арендага сылҗар сербин собсунаска алар бар прописка эбеһәтлей дуа. Дебиттер. Арендага сылҗар сербин собсунаска алар бар прописка хаяндагы бар булуктагы дуенда улада. Оттон ол сиригер жете бар дуен болар булады. Или көннөрү хит. Ол сирин назначение тапты. Арендага билген алар арабит, оны билген собсунаска оңоттурары гана бун дебит. Отеп ол сир назначениетен биле кынады. Аналын. Ол онтон элбетте тулат. Бахар кине сүлкос, эбдер агрономическая, эбдер садоводческая болоди. Олин ол онук болар боллагана прописка билбетим. Сир очоуна те туханылар көрүнгөн билек кынады. Онтон, он, например, ИЖС, онну делях боллагана, онну пропискалах боллагана, то ми ролу онюр болар. Мин ылым, мин күрөбүттөн чугас отопление огоңусту бута, кутталлах баайы. Кинияха көрдөрөрбө, эти хокону кантын булабыны, отуннагына кыыма ыгыктанар агай. Кыгыр сыбаккара, өйдөтөр гына дебит ката бу. Эдем нактык баарсын багалах. Итинник, эрде суд иннине, судка берехтерин иннине холобурди. Анара соседыгытта кепсетен көрехтерин хөп. Үшіндік әйеляқтық барсын көрехтерин хөп. Толка воллағына олонлық түгенге кене химбир көрен нады болырдылар. Отеті, қанлық соқуыны дек, бұқа қоны қантан болабыны дек? Отеті, бүкін көрдік, строительный норма онны бұрабыла ден бар. Онна санитарный норма онна бұрабыла. Иде, скорее всего, санитарный емек керері болу дейінде. Санитарный ға? Тұғын тұқ болады. Хоқ деді үтті. Бұте, собсынасқа дейінде мағын әппіт ұйытым, оттур сир арендаға сылджар дейін әбіт. Ол ата оттур сир ұйытар әбіт бұ. Арендаға сылджар сірбін собсынасқа ұлар бар прописқа қаянда нады. Оттур сир әтар әбіт. Оттур сир әтар әбіт де. Оны білген ауыл приватизация ден хоқ он тұғылдың ұжы. Оттур сирге әде? Кемеға арен... Кімтен арендалырыттан тұтылықтақпылар. Администрацияға бірашайсы кәнді нады болады. Онты пропискаты, конечно, нады болар болады. Сұлқа берерің болады. Сұлқа берерігер, хембер пропискалақ кеге берер болады. Участығым қорыққа чағынай жиыға үсірі соттай гараж тұтылықпын бағарабын градостроительство барар ден аққас келер әті аттығыр бісқозына сер бар, балтыра соттай сер бар. Кетігінші нар аққас келер расшығыне берілген сөпті дебіттер. Бұ күрі бағайы ұчастыққа білі тұттықтар бағарылырғыр аққас келер расшығыне беріктерін сөпті дебіттер. Күрі бағайы ұчастық сайынан тұқы бітеп. Даже тимарын әпітімде тұқтемін білі мангал ең қайылырғыр 5 метрі болық тағын ең әпітімде. Ол оныққа әмейде ағы суот, оты қолыбыр ұматар болықтырына алтыда ең суотқалағы жиға басшы басы бар. Ол борға. Оны жүрі сүйгенер көрден сөпе бізді? Сәп, оны кене түгенегер, например, ол жүгас бар ұчастығы ұлар болығаны самазықават тем болар. Ол ұжы тұқ болар. Оны көңіл ұлынады, де? Көңіл ұлынады, администрацияға бірешайсыған ұлынады. Октябрина мақтанабын, бүгін кәлін ғылжыттабыққар, күнді көрі өтшілер бет, анығысқы бенеденнікке әйгеға көрсеққа дере.